بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد. في هاد لا فيديو إن شاء الله غنحاول نتكلم على الفونكسيون ريسيبروك وكيفاش كنقدر نبين بين الفونكسيون ادمي اون فونكسيون ريسيبروك et كيفاش نجبدو هاد l'intervalle J, le domaine de définition de la fonction réciproque, et comment on peut trouver l'expression de la fonction réciproque. Alors, على بركة الله. Donc voilà la fonction f qui est définie entre moins l'infini et moins 1. Et l'expression de la fonction c'est x carré plus 2x moins 3. Donc la question qu'on a d'habitude c'est montrer que f admet une fonction réciproque nommée f moins 1 définie sur un intervalle j que l'on déterminera. Alors pour répondre à cette question on a besoin d'avoir deux conditions. La première condition, il faut que vous montrez que la fonction f est continue et strictement monotone. Si le cas de f est continu strictement monotone, alors dans ce cas-là, on dit que la fonction f admet une fonction réciproque. D'accord? Alors, comme vous voyez ici, comment est la fonction f? C'est une fonction polynôme. Donc, elle est continue sur R et exactement, et en particulier sur moins l'infini moins 1. Pourquoi? Parce que moins l'infini moins 1, il est inclus dans R. Alors, il nous reste maintenant de montrer que la fonction est strictement monotone. Strictement monotone veut dire soit strictement croissance ou bien strictement décroissance. Alors, premièrement, on prend la première condition. C'est quoi la première condition? Que f est continu. Bien sûr, f est continu f est continu sur R, l'ensemble R. Et en particulier sur I. Pourquoi? Parce que l'intervalle I elle est inclus dans R. Parce que I, l'intervalle I, elle est inclus dans R. Voilà la première condition. Maintenant, il nous reste de prouver que la fonction est strictement monotone. Donc, soit strictement croissance, soit strictement décroissance. Alors, pour cela, on est obligé de calculer la fonction dérivée. Donc, il faut mentionner que f est dérivable. D'accord? Alors, quel que soit x appartient à l'intervalle l'ouvert moins l'infini moins 1, f' de x égale x carré plus 2x moins 3 prime. Donc f' de x égale dérivée de x carré, c'est, comme vous savez bien sûr, c'est 2x. Dérivée de 2x, c'est plus 2. Et dérivée de moins 3, c'est 0. Alors, on a besoin de savoir le signe de 2x plus 2. Pourquoi, monsieur? Parce que si le signe de 2x plus 2 est positif, cela signifie que f' est positif. Dans ce cas-là, on dit que f est strictement croissante. Et si 2x plus 2 est négatif, cela signifie que la fonction dérivée est décroissante, négative pardon, donc la fonction est décroissante. Alors, la question se pose ici, monsieur, qui fait le signe de 2x plus 2. Alors, il faut étudier le signe. Lorsque vous trouvez un polynôme de premier degré, de préférence, vous utilisez l'encadrement. D'accord? On va utiliser l'encadrement. D'accord? Alors, من الأفضل نديرو l'encadrement. Ça fait علاش حيت هذه de premier degré. Alors qu'est-ce qu'on a? On sait que x appartient à l'intervalle moins l'infini moins 1. Donc هذه équivalent que x est plus petit que moins 1. Plus petit parce qu'on a c'est moins l'infini. Mais درناش او égal حيت هذا il est ouvert.
D'accord? Alors, on cherche donc carré de x plus 2. Donc on doit multiplier celui par 2. On trouve donc équivalent que 2x est plus petit que moins 2. Équivalent que 2x plus 2 est négatif. C'est-à-dire plus 2. Dans ce cas-là, on a trouvé que le signe de x plus 2 est négatif. Cela signifie que la fonction dérivée est négative. Alors, quel que soit x appartient à l'intervalle ouvert moins l'infini moins 1, la fonction dérivée est strictement négative. Et alors, que signifie quoi ça? Que signifie être négatif? Signifie que, alors, la fonction f, qui veut dire est strictement. N'oubliez pas le mot strictement. Strictement décroissant. Vous écrivez décroissant, d'accord? Alors, on a les deux conditions. Alors, f qui est continu et strictement décroissante, d'où f admet une fonction réciproque. Et de la fonction réciproque nommée f-1 définie, définition définie sur un intervalle J tel que f de i, l'image de i égale à j. Alors pour déterminer j, on est obligé de calculer l'image de i. Donc j égale l'image de moins l'infini moins 1. Alors, vu que la fonction, comment on trouve la fonction, elle est décroissante, cela veut dire on doit changer l'ordre, n'est-ce pas? Donc cela veut dire que, qu'est-ce que vous remarquez? On a un hada, il est ouvert, n'est-ce pas? Même si que un moins 1, pardon, il est ouvert, normalement, vous disiez maintenant, vu que moins 1 il est ouvert, donc on doit calculer les limites. Mais la limite de moins 1 à gauche. Mais non. Pourquoi non? Parce que la fonction f est définie en général sur R, mais exactement sur l'intervalle moins l'infini moins 1. C'est-à-dire que la fonction f, moins 1, ce n'est pas une valeur interdite, c'est pour ça qu'on va calculer l'image. Au lieu de calculer limite, ce n'est pas une valeur interdite. Alors, moins l'infini, on la limite. Donc la limite de quoi? De x, quand x tend vers moins l'infini, de f de x. Ouvert. Et là, je donne un ouvert, c'est le cas strictement monotone. On garde le cas de l'intervalle, cas strictement monotone. Il y a un ouvert qui est ouvert, qu'un fermé qui est fermé. Mais dans un seul cas, il est un strictement monotone. Alors pour cela, on chauffe notre fonction. Alors on cherche de remplacer x par moins 1. Si vous remplacez ici par moins 1, c'est 1 moins 2, c'est les moins 2, c'est moins 2, moins 3, moins 5. Mais 1, c'est 1, moins 2, c'est moins 1, moins 3, c'est moins 4. D'accord? Donc l'image de moins 1, c'est moins 4. Donc j égale. Maintenant, passons à la question numéro 2. C'est quoi la question numéro 2? C'est montrer que, ou bien exprimer, ou bien déterminer la fonction réciproque. Deuxièmement, alors pour déterminer la fonction réciproque, on doit respecter l'accolade. Toujours on écrit que y égale f moins 1 de x, ce qui est équivalent que, alors équivalent. Vu que la fonction admet une fonction réciproque, donc on peut dire que égale f de y.
Alors شكون اللي عطاني الحق نقلبهم بهكذا على فونكسيون ادمي اون فونكسيون ريسيبروك. هنا اون رومارك بان بزاف ديال لي زيليف هنا كيدوخو كيقولوا فين شنو غنحط هنا. توجور كتحط هادشي اللي كاين هنا واخا. الوغ نحطو هنا اكس ابارتيان مي ابارتيان او اكس فين لاصقه اكس لاصقه فاش في اف موان 1 وشحال الدومين دو ديفينيسيون اف موان 1 اللي هو جي. دونك خاصني نحط هنا جي هنايا شنو هي سي قلنا موان 4 بلوس لانفيني متفقين معايا. الوغ باش متدوخش نهائيا هنا خاصني تحط لا فاريابل. شكون الفاريابل ديالي هو اللي كاين داخل لا فونكسيون لا فاريابل اللي كاينه داخل لا فونكسيون. الوغ فو اكريفي سي اكس داكشي اللي كاين داخل لا فونكسيون. وشنو غنكتب اش من انترفال هنا تشوف اكس فين لاصقه لاصقه فين لاصقه في اف موان 1 دونك دومين ديفيزيون اف موان 1. مي باغ كونطخ هنا شنو غنحطو عاوتاني يلا نقولو شنو غنحطو هنا. غنحطو لا فاريابل. شكون لا فاريابل عندنا هنا سي y دونك y appartient فين كنشوفو y فين لاصقه في f دونك خاصنا ندير الدومين ديفيسيون دو f اللي هو شكون هو اجي نشوفو هذا هو موان لانفيني موان 1 واخا. دونك سي موان لانفيني موان 1 تري بيان داكوغ الابطال موان لانفيني موان 1. هنا بغينا حنا لا فونكسيون ريسيبروك on doit chercher l'expression de y, on doit chercher y. Donc je remplace, on a x égale f de y. Alors شنو هي f de x قلنا f de x إلا بغيتو عاقلين c'est x carré plus 2x plus moins 3. Donc ici vous remplacez y par vous remplacez x par y. Qu'est-ce qu'on trouve dans tous les y carré. Alors شحال غتولي عندنا هنايا x égale y carré plus 2y moins 3. Alors là, qu'est-ce qu'on cherche? On cherche de trouver y. Alors, pour y, on a plusieurs méthodes. On va نعلمكم méthode par méthode على حسب لي فيديو ان شاء الله. الى بقى مازال الاقبال. alors حيت كنفكر نحيد لاشين هادي. alors هنا اش غنديرو غنشدو هاد moins 3 غنديرو لوطر كوتي. Qu'est-ce qu'on trouve que y carré plus 2y égale x plus 3. هنا méthode numéro 1. Méthode numéro 1 كنفكروا في identité remarquable. Alors oui monsieur وكيفاش وعلاش غندير identité remarquable غادي نقول لك سي فاسيل باش تعرف لا ميثود. ميثود نيميرو 1 كنديرو ليدونس remarquable الا كانت عندنا هاد لا فاريابل. وباش عرفتو شكون لا فاريابل عندنا مسيو لا فاريابل هو y. ديما الفاريابل هو كيكون داخل لا فونكسيون. الا لقيتي الفاريابل هنا اللي هو y ديالنا مالو عنده دوزيام دوغري ولكن on voit pas que y est attaché avec x, c'est-à-dire ما خاصهاش تكون x lié avec y. مثلا تكون عندي هنا 2yx. donc الا كان 2yx on va pas utiliser les dons remarquables. غنشوفوا فيديو ان شاء الله قادم كيفاش كنديروا ليه. alors هذه باش تكون les dons remarquables comme vous voyez ici il faut ajouter un et un a. qu'est-ce qu'on trouve que y carré plus 2y plus 1 égale x plus 4. Alors, identité remarquable, ça donne quoi? Ça donne y plus 1, le tout au carré égale x plus 4. Mais avant de commencer, il faut vérifier est-ce que vraiment x plus 4 elle est positive. Et là, la question s'il vous plaît, est-ce que x plus 4 va être positif ou bien pas, ou bien positif négatif? Alors x plus 4 راه بزز منو يكون بوزيتيف. عرفتو علاش بزز منو يكون بوزيتيف؟ ماشي متقولش لي حكا حيت هادي بوزيتيف دونك هادي بزز منها خصها تكون بوزيتيف، لا، لان ميمكنش، لان حنا لقينا في لي زيكواسيون شفنا اون بو افوار لونسومبل فيد كوم سوليسيون، n'est-ce pas? يعني تقدر تكون بوزيتيف ليغال نيجاتيف في كون ترافاي دو لونسومبل R donc c'est l'ensemble vide. Mais dans notre cas là, si on cherche de déterminer la fonction réciproque بزز منها تكون اشنو بوزيتيف. علاش؟ حيت شكون هي لا فونكسيون ريسيبروك نورمالمون؟ لا فونكسيون ريسيبروك راه هي y. وحنا شنو بينا في السؤال الاول؟ بينا في السؤال الاول كو اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك. اشنو كاين ادمي اون فونكسيون ريسيبروك؟ كاين y راه كاينه، يعني هذا خص بزز منها تكون بوزيتيف، خاص غير ديمونطريو عليها. alors on sait que x appartient à l'intervalle ouvert
c'est moins 4 plus l'infini. D'accord? Ce qui nous donne que x est plus grande que moins 4 est équivalent que x plus 4 est positif. ونعاود نأكد عليكم بأن هذه خاصها بالزمن تكون بوزيتيف. الوغ ملي جبت أستاذ بزمنها بوزيتيف واش حيت عندنا أو كاري خاص تكون أو كاري؟ قلت لك لا، جبتها بوزيتيف حيت اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك. إذا هذه الحاجة الثانية استفدناها، اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك اون بو فير شونجي اكس مع ايكغيك كيما شفنا هنايا. كانت عندي اي ايكال اف موان زائد اكس ولات اكس ايكال اف ديال ايكغيك، نقدر نبدلوهم. اذا فيما تشوف اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك نقدر نبدلوهم. الحاجه الثانيه اللي غنستافدو منها بان ليكواسيون غتكون عندها الحل 100%. داكوغ. Alors هنا qu'est-ce qu'on remarque? Y plus 1 au carré égale à x plus 4. Avec x plus 4 elle est positive, strictement positive. Donc نطبقو البروبريتي غتقول لي بان y plus 1 égale soit égale la racine de x plus 4, n'est-ce pas, ou y plus 1 égale moins racine de x plus 4. Donc je déplace le 1 à l'autre côté et on trouve ce qu'on cherche. Donc on trouve que y égale moins 1 plus racine de x plus 4, ou bien y égale moins 1 moins racine de x plus 4. Alors, on a deux expressions, on fait x, d'accord? On a x, donc y1 de x égale moins 1 plus racine de x plus 4, et y1 et y2 égale moins 1 moins racine de x plus 4. هنا s'il vous plaît هذه لا فونكسيون ريسيبروك، يعني سوا تكون هذه سوا تكون هذه. وتقول لي مسيو علاش ما يكونوش بجوج؟ باسكو لا فونكسيون ريسيبروك اي اونيك. داكوغ، اي اونيك. هنا il faut choisir. Pour choisir انا وحده فيهم غناخدو. هنا il y en a plusieurs méthodes, soit l'encadrement, soit la limite, soit l'image. واخا هاد ليماج فيها شويه تحفظ. داكوغ. الوغ كيفاش كدير باش تعزل وحده فيهم؟ كي اللي غيقول لي هو مسيو انا غنمشي نشوف اللي كاينه في الانترفال. هادشي علاش بديت بهاد التمرين، الله يهدي عليك. بديت بهاد التمرين باش لك هاد الميساج هذا. واخا سي كوا لو ميساج سيل فو بلي؟ الوغ الميساج ديالنا هو اشنو؟ فين كاينه ايكغيك دارداك. الوغ هنا بوغ شوازير نشوفو اش من وحده غناخدو، واش غناخدو هادي ولا غناخدو هادي. داكوغ. اشنو كدير نتا؟ كتمشي لان هادي لا فونكسيون ريسيبروك. شحال الدومين ديفينيسيون ديالها؟ واش اي ولا جي؟ بيان سور هو جي. فين هو الجي ديالنا؟ نجبدو الجي فين هو؟ الوغ جي هو moins 4 plus l'infini. Alors واخا كنمشيو عند الانترفال اي. شكون هو عندنا في التمرين؟ اي هو بيان سور ايكال موان انفيني موان 1. صافرين؟ هادشي باش نمشيو ناخدو نعزلو اين وحده فيهم، نديرو الميثود دو ليماج. الوغ غنمشيو عند الانترفال اللي هو موان انفيني موان 1، ناخدو منو ان اليمون كيما بغا يكون. غنقولو بوغ اكس ايكال مثلا شنو بغيتو ناخدو هنا؟ ناخدو موان 2. فوالا موان 2. نحسبو ليماج ديالها اف دو موان 2. اف دو موان 2 هي سي موان 3، n'est-ce pas? Alors vu que la fonction f admet une fonction réciproque, نقدر نقول بأن f moins 1 ديال moins 3 égale moins 2. alors اش كنمشيو نديرو؟ كنمشيو هاد لي دو فونكسيون هادو، داكوغ، لي دو فونكسيون نعوضو فيهم موان 3 اللي عطاتنا موان 2 هي ديالنا. alors نبداو في y1. y1 ديال موان 3 égale شحال؟ موان 1 plus racine de moins 3 plus 4 égale moins 1 plus 1 égale 0. يعني y de 1 de moins 3 différent de moins 2. دونك ماشي هادي لا فونكسيون ريسيبروك ديالنا. اجيو نجربو في هادي. وتقول لي استاذ ما كاين لا سي با لا بين، صافي ما خرجتش هادي نشوفو هنا. لا، خاصك تجرب باش تاكد بان لا فونكسيون ريسيبروك ديالك. نجاوب في y2. دونك y2 de moins 3 égale شنو قلنا؟ moins 1 moins racine de moins 3 plus 4 égale moins 1 moins 1 c'est moins 2. donc c'est notre fonction.
Donc y de moins 3 égale à moins 2. Donc لاحظتوا بأن هاد la fonction ديالنا هي اللي عطاتنا la fonction réciproque. Donc voilà notre fonction réciproque. Donc هنا ملي كتسالي خاصك دير conclusion. Donc quel que soit x appartient j اللي هو شحال moins 4 plus l'infini. Alors عندنا la fonction réciproque f moins 1 de x égale moins 1 moins racine de شنو هي la fonction قلنا نشوفو شنو هي la fonction x plus 4 non x plus 4. alors هنا كان سهل هذا الفيديو ان شاء الله. شفنا هاد التمرين هذا جيسبر تكونوا فهمتوا وشفنا لا ميثود اللي تبعنا شنو هي. داكوغ la méthode شناهي. alors هاد la méthode شفنا pour choisir une وحده فيهم la fonction c'est la méthode de l'image مع بعض التحفظ. alors طبقنا هاد التكنيك هادو شدينا مشينا لانترفال اي خلينا ناخد اي اليمون ولكن من الافضل هذه كنصيحه بعد عفاك على هاد الشناب ما تاخدش هاد الشناب هذا صافي. علاش ما ناخدوش حيت بارفوا ملي كنحسبوا ليماج هنا وكنبدلو ملي كنمشيو نعوضو موان 3 فهاد الجوج اللي عندنا y 1 y 2 كيقدر يعطينا ميم فالور. يعني انت شديتي هاد موان 3 عوضتها في y 1 عوضتها في y 2 عطاك لا ميم فالور شنو كدير راه ماشي خطاك يعني غتمشي تبدل هاد الرقم هذا. اذا كنتمنى الله عز وجل تكونوا استفدتوا من هاد الفيديو هادي. الى الفيديو الجاي ان شاء الله غنديرو دوزيام ميثود pour déterminer la fonction réciproque. Et à bientôt.